Hürmetli milleteşler, min Sibay konцерт театр birikməsinin Башкорт теле yılına arnalgan флешмобка кушылам һәм үземнең иҗат имешемнең береһен сезгә тәкъдим итмәкчемен. Тамаша беткәч, сәхнә түренә чыгып, рәхмәт әйтә торган юла бар. Сакмагышта булды был сәер хәл. Күктән яуды ямгыр, әллә кар. Буны мөһим түгел. Хушта алды рәхмәт әйткән ханым күзләре. Сөсе телле башкорт апайының яшьләнделәр хатта күзләре. Ниңә шулай башкортларның теле нык моңлы ла һәм матур да тине. Был һүзләрне ишетүдән минең зымбырданы хатта бөтә тәнем. Ни өчен һуң башкорт үз йөрендә үз теленә шулай һауһаган? Аптырата. Аңламайым, ниңә? Был һораудар күптән тумаган. Үз йөрендә башкорт үгәй телдә белем ала, хатта аңлаша. Улар өчен ие сит яңгыраны без күрһәткән гүзәл тамаша. Башкорттың бит йөре зур булганга, һөйләшелә булган төрлесе. Бересенән туган балалар хатта аралаша һәркем үзенчә. Батыр башкорт халкын асып атып бетерә алмастарын белгәндәр. Телен бетереп, илен бетерергә шул карарга улар килгәндәр. Ләкин улар һаман үз телдәрен йөрәк түрҙәрендә һаҡлайҙар. Нисә йылдар үткән, Аллаға шөкөр, күңелдәрен һаман һатмайҙар. Шуға күрә әле башкорт йәшәй, белеп бөтмәһә лә үҙ телен, кешеләрҙә әгәр рух һүнмәһә, һаҡлап ҡала әле үҙ илен. Ғаиләлә һөйләшергә кәрәк. Белһен тиһәң, балаң үҙ телен. Ул да халҡым тип йәшәйәсәк. Һатмаясаҡ. Ышан үҙ йөрен.